Donc l'objectif de la vidéo هو أننا نقوم la mise en forme لهذا الطابلو اللي ديجا وجدنا. Donc أول حاجة donc العنوان تلاحظوا بأن دي سيلول sont séparés ومتفرقين donc B C D E ونحاولوا نجمعهم في نفس الخانة. غنديرو fusionner la fusion bouton fusionner puis aligner au centre. من بعد نغيرو لا بوليس donc لا بوليس يعني نختار واحد الخط ديال الكتابة. دونك بعد الاختيار ديال خط كتابة لا بوليس نختارو لا طاي دونك نحاولو نكبرو لا طاي. دونك تلاحظوا بان العنوان ما كفاش في هذيك لا بلاج دو سيلول من بي جوج حتى ل E5. دونك لا سوليسيون هي اننا نديرو واحد الرجوع الى السطر باستعمال لو بوطون ABC. دونك renvoyer retour à la ligne, renvoyer à la ligne automatiquement يعني rendre tout le contenu à la ligne. بإمكاننا نديرو واحد بوردور دونك اوتر بوردور باش اننا تنغيرو لو فورما دي بوردور. دونك تختار واحد لو ستيل واحد لو تري لو كونتور يمكننا نغيرو كذلك اللون ديال لو كونتور. دونك بور فاليدي هاد لي شونجمون هادو تيبانو لنا هنا في لا بيرسي تنضغطو على الزر اوكي. دونك فوالا لو تيتر il est mis en forme. دونك بالنسبه للجدول ديزيناسيون دونك من A6 حتى D13 une sélection غنديرو une mise en forme personnalisée mettre sous forme le tableau. donc le groupe de commande style on a des formes de tableau personnalisées donc sont renommées donc gris clair style de tableau moyen 12 or style de tableau moyen 12 blanc style de tableau moyen 18 et des styles. Deuxième fois تنحط لو كرسي على ان ستيل تعطيني واحد l'information على لو ستيل. كنختارو ان ستيل par exemple donc bleu style ok pour valider. donc في لا لين 6 تعطينا واحد دي كاري مربعات فيها مثلث. دونك هذيك لا نوسيون ديجا ما هضرناش عليها خاصه ب لو تري. donc le filtre et le tri غادي نحاولو نحيدو هذاك لي كاري sur l'onglet accueil le groupe de commande édition filtrer et désactiver le bouton filtrer. donc voilà notre tableau il est mis en forme en appliquant le style mettre sous forme de tableau le groupe de commande style filtrer groupe de commande édition et désactiver le bouton filtrer. donc c'est la mise en forme personnalisé d'un tableau en utilisant des styles déjà prédéfinis. بالنسبة للجدول الثاني بغينا نطبقو d'abord un style prédéfini de cellule. donc style de cellule نختارو un style par exemple titre 1 style de tableau vous avez la possibilité de appliquer autre style si vous voulez pour changer le style de tableau. يمكننا نضيفو d'autres styles. donc dupliquer le style définir par défaut ajouter la galerie à la barre de style accès rapide nouveau style de tableau donc pour personnaliser notre propre style. donc on a un tableau donc le tableau entier élément de tableau entier on a كاين des choix مثلا style de première rangée de colonne deuxième rangée de colonne. donc حنا تختاروا tout le tableau. donc format de cellule donc la police elle est désactivée les styles نختاروا un style la taille aussi désactivée la bordure نختاروا واحد النوع ديال la bordure ديال الجدول نابليكا على contour et intérieur. donc intérieur لون مغاير et contour تا هو بلون مغاير. donc remplissage donc le remplissage des cellules صار واحد اللون couleur de motif de remplissage ou bien couleur d'arrière-plan ok. donc voilà في l'aperçu تعطينا نموذج ديال un tableau personnalisé ok.
Donc sélectionnez le tableau, puis mettre sous forme de tableau, le style personnalisé.